BC Kalev Cramo peatreener Aivar Kuusma, millised on BC Kalev Cramo eesmärgid algaval G4-s meistrikooajal? Noh, kõigepealt eesmärk on põhiturniir ära võita ja siis kaitsta meistritiitlit. Mis sa arvad, kes on selle kõige raskem konkurent, et kes kõige rohkem segab seda meistritiitli kaitsmist? No minu nägemus on ikkagi Tartu Ülikool, et ma ei tea nüüd, kas nad on lõplikult komplekteerinud või ei ole oma võistkonna, aga mängivad sümpaatsed korvpalli selles mõttes, et kõik asjad on nagu neil paigas ja noh, noored Eesti koondise tagumine liin on neile samas Raudvara Allingu ja välismaalane, et selles mõttes ma arvan, et mitte midagi lihtsalt ei ole ja eks siin aega ajalt võivad üllatada ka Rakvere või TTÜ või Rapla, aga ma arvan, et ikkagi OEA, nagu öeldakse kokkuvõttes, Cramo ja ülikool, Tartu ülikool peaksid jõudma finaali. Millisest mängijas sa ootad, et tõuseks Kalev Cramo liidriks koos Armas Kelega, kes siis juba on tõestanud enda liidriomadusi? Noh, üks on liidriks tõusmine, aga ma ikkagi olen nagu kogu oma rõhund nagu et liider peab olema tervik ehk võistkond. Ja eks selge on see, et Skeele selle rolli enda peale võtab, aga ma osalt öeldes loodan, et Tanel Sokk teeks parema hooaja kui eelmine aasta ja Joosep Toome teeks parema hooaja kui eelmine aasta. Ja et Kitsing leiaks enesekindlust nendes mänguminutites, mis tal antakse ja samuti teised kõtid kõik, kes ütleme protsessis osalevad, annaksid nagu kanale. Mis sa arvad palju räägitud uutest välismängijatest, et Uljanko on nii-öelda, nagu ta ette mitu korda öelnud, kindel valik, aga just nimelt Varbanov ja Pambafool? No Pambafooliga on natukene nagu eri case, et kuna ta on nagu ikkagi võetud pikaajalisele nagu lepinguga ja noh, ütleme seal, kus ta tuli, on, et seal viljeletakse natukene teist korvpalli kui Euroopas ehk on arjunud rohkem nagu individuaalse korvpalli, tal võtab aega natuke võistkondlik need võistkonna arusaamad ja mängujoonis, et nagu eelmine aasta Tuunikaniga läks meil kaua aega, Skeelega läks paar päeva, on, ja siis sama on ka Pambaga, et ma arvan, et Pambast võime nagu öeldakse rääkida noh novembri lõpp, detsembri algul, et siis vaatame, mida ta suudab. Aga teistest välismängijatest, noh, Uljanka on niisugune kindel valik, aga samas tahaks nagu rohkem ikkagi temalt näha ka nagu rohkem agressiivsust, et ta nagu katsib rohkem. Ja Varbanoviga, noh, nüüd nelja mängu põhjal võib öelda, et sellise kiire mänguga, mida me ise tahaks viljeleda, on suhteliselt nagu suhteliselt raske teda kasutada, aga samas no, ka temas on midagi positiivset, et kas või PBL-i mängus, kui me tulime neljandal veerandajal järgi, oli ta mängus, aga see oli ka see, et ta oli nagu algul vähe mänginud, et tal oli jõudu. Noh, siin on nii ja naa, et vaatame, meil on veel nüüd kaks kontrollmängu see nädal, sõpruskohtumised Peterburis ja siis on Kiievis mäng ja eks siis Kiievis tagasi tuleme, on Himki kodus ja Rock väljas ja eks me siis hakkame vaatama, mis me edasi teeme. Nii et hetkel te ei luba, et Uljanko, Pambafool ja Võrbanov kõik kolmekesi on Kalev Cramos ka kevadel? Noh, ma ei lükka ümber, aga ma ei luba sellepärast, et kõik sugu asju võib muutuda nädalate ja kuudega. Kas suvel oli ka mõni mängija, keda te võibolla endale himustasite, aga kellest pidite suu puhtaks pühkima? Noh, see mängijate valik oli suvel, keda me vaatasime, oli suhteliselt suur, et loomulikult enne Varbanovit oli meil kolm sentrit, keda me tahtsime, aga ei hakanud ammas peale ja siis üks center otsustas ikkagi Belgiasse minna, et mitte nagu Eestisse tulla. Et selles mõttes, noh, eks siin mingil määral ikkagi finants paneb paika, et mis klassiga välismängijaid sa endale lubada saad. Tähendab.